Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab berkat taufiknya kita dapat memasuki bulan yang penuh berkat, bulan Ramadan. Hari ini adalah hari pertama, hari Selasa. Pembahasan kita tertumpu kepada puasa yang sempurna dan berkesan. Puasa tidak akan berkesan kalau tidak sempurna. Macam mana sesuatu ibadat termasuk puasa barulah sempurna di mata Tuhan dalam pandangan Allah, dan selanjutnya dapat memberi kesan kepada pribadi orang yang berpuasa, ada syarat-syaratnya. Itu sebabnya kata para ulama, ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Itu sebabnya pada petang ini kita akan mula membahas tentang puasa yang sempurna dan berkesan. Kita terus saja karena masa sangat terbatas. Sedangkan bahan yang akan kita bahas ini dari halaman 4 hingga halaman 20. Lebih kurang belasan. 15-16 muka surat. Okey. Ustaz yakin para pemirsa, para penonton sudah baca pun dari halaman 4 hingga 20, dan ini sangat memudahkan bagi Ustaz untuk menjelaskan dengan cepat dan tidak terlalu bertele-tele atau panjang lebar. Mukaddimah dulu. Semua umat Islam mengetahui kelebihan dan keistimewaan bulan Ramadan. Semua umat Islam mengetahui keistimewaan dan kelebihan bulan Ramadan. Sungguh banyak dalil dalam Al-Quran dan hadis Nabi yang menyebut tentang fadilat bulan tersebut. Antaranya Ramadan, bulan berkat. Ingat, tim Ustaz ada kirim satu video tahun lepas. Panggilan yang betul adalah Ramadan Mubarak, bukan Ramadan Karim. Sebagaimana yang selalu digunakan hatta oleh orang Arab. Tapi kata para ulama, bukan Ramadan Karim, tapi Ramadan Mubarak. Bulan yang penuh dengan berkat. Bulan sabar. Dia adalah penghulu semua bulan. Amalan di dalamnya dilipat gandakan ganjarannya.
Di dalamnya terdapat malam yang disebut dengan Lailatul Qadar. Dia juga dipanggil dengan bulan Al-Quran, yaitu mula-mula Quran diturunkan adalah dalam bulan Ramadan. Dibuka semua pintu syurga pada bulan Ramadan. Ditutup semua pintu neraka dalam bulan Ramadan. Malah lebih daripada itu, semua syaitan dalam bulan Ramadan diikat dan dibelenggu. Dan lain-lain lagi. Tidak ada keistimewaan seumpama itu pada bulan-bulan yang 11 lainnya. Kelebihan ini hanya ada bulan Ramadan. Itu sebabnya tadi malam Ustaz sujud syukur. Keluarga sujud syukur. Sebab kita diizinkan oleh Allah memasuki bulan yang istimewa ini. Nah, bagi yang belum sujud syukur, sujud syukur. Sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah Azza wa Jalla. Niatkan saja, aku sujud syukur karena Allah Ta'ala. Dalam hati dah cukup dah. Menghadap ke arah kiblat, Allahu Akbar, langsung sujud. Baca saja seperti biasa, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Agak 3 kali. Kemudian bangkit. Langsung salam ke kanan dan ke kiri. Sujudnya sekali saja. Sujud. Tak sekarang pun tak apa, nanti habis maghrib ke atau habis isya, sujud syukur. Karena tidak semua Allah beri peluang manusia memasuki bulan yang penuh berkat ini. Kita, Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan usia. Okey. Perkara yang juga mustahak untuk kita bahas walaupun kita biasa dengar, syarat amal yang diterima oleh Allah. Apa syarat satu amal itu baru dikatakan amal saleh? Dan selanjutnya diterima oleh Allah, syaratnya ada 3. Kita biasa dengar ini. Pertama, pelaku mesti Muslim. Orang kafir, walaupun berpuasa, walaupun buat amal saleh bagaimanapun banyaknya, Allah tolak. Yang kedua, sudah Muslim, dia lakukan amal ibadat termasuk puasa dengan niat yang ikhlas. Dan yang ketiga, syaratnya sesuatu amal baru dikatakan amal saleh, dan selanjutnya layak diterima oleh Allah. Dia hendaklah mutaba'atur rasul atau ittiba'ur rasul. Karena ini adalah ibadat, setiap ibadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulas sedikit tentang 3 syarat ini. Pertama, Islam. Orang kafir, apa saja amal baiknya tidak akan diterima oleh Allah. Apa sebab? Bila ditanya, apa sebab? Setiap ibadat mesti ada niat. Orang kafir tidak akan boleh berniat. Sebab niat yang dimaksudkan, aku puasa semata-mata karena Allah yang Maha Esa. Bagi mereka, Allah itu tidak esa. Yahudi mendakwa Tuhan ada anak bernama Uzair. Nasrani Kristian mendakwa Tuhan ada anak yang namanya Isa, putra Maryam. Orang-orang musyrikin mendakwa
Allah punya anak, iaitu malaikat-malaikat adalah anak perempuan Tuhan. Macam mana mereka hendak niatkan satu ibadat semata-mata karena Allah yang Maha Esa? Kita yes. Sebab keyakinan kita lam yalid walam yulad. Yang kedua, sebabnya mengapa syaratnya Islam? Allah berfirman dalam ayat 85 dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti menjadi orang yang rugi. Tapi bukan semua amalan orang Islam Allah terima. Ada dua lagi syarat. Pertama, ikhlas. Ikhlas bukan lawan dari riya. Walaupun kita tidak nafikan riya salah satu daripada lawan ikhlas. Sebab ikhlas sama dengan tauhid. Kalau tauhid lawannya syirik, maka ikhlas juga lawannya syirik. Barangkali masih ingat lagi kisah yang Ustaz ceritakan tentang Cat Stephen, Yusuf Islam, ketika ditanya oleh ABC, apa yang membuat anda begitu tertarik dengan agama Islam? Dia jawab, karena konsep ketuhanan dalam Islam luar biasa, murninya, tidak ada setahu saya pada agama lain mempunyai ketauhidan terhadap Allah itu sebagaimana di dalam Islam. Ketika ditanya oleh ABC, Australian Broadcasting, apakah di antara buktinya bahwa Islam orang Allah atau Tuhan orang Islam itu seperti itu, lalu Cat Stephen baca surat Al-Ikhlas. Baik, kita telah bahas itu. Syarat kedua amal diterima mesti ikhlas. Ikhlas itu sama dengan tauhid. Oleh sebab itu, kalau tauhid lawannya syirik, maka ikhlas juga lawannya syirik. Sebabnya mana-mana umat Islam, walaupun dia Muslim, barangkali namanya Abdullah, barangkali namanya Muhammad, barangkali namanya Fatimah, barangkali namanya Aisyah, Zubaidah. Tetapi apabila dia percaya dengan ramalan bomo, itu adalah syirik, hancur, musnah segala amalannya. Hancur. Itu sebabnya iman yang kita miliki, Muslim, Muslimat, tidak boleh campur sama sekali dengan syirik, walaupun syirik kecil. Okey. Nah, syarat yang ketiga pula. Muslim. Dia tidak buat syirik lillahi ta'ala, pun masih belum tentu diterima oleh Allah amalan Muslim tersebut, walau ikhlas. Kalau dia terlepas pandang dengan syarat yang ketiga, iaitu ikut cara Rasulullah. Puasa adalah ibadat. Ibadat yang diterima dan memberi kesan mestilah puasa sebagaimana puasa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana detailnya, insya-Allah kita akan bahas pada minggu hadapan. 20 muka surat pertama ini khas tentang mukaddimah dan kelebihan bulan Ramadan. Pertama, kita dah bahas dah. Syarat agar amal diterima ada 3. Pertama, Muslim, alhamdulillah. Yang kedua, ikhlas. Akidah kita mantap, tidak bercampur syirik. Yang ketiga, kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut untuk melakukan apa-apa ibadat,
kita mesti tahu ada dalilnya. Ada dalilnya. Alhamdulillah, hari ini Ustaz telah berhasil menjawab lebih kurang 6 ke atau 7 soalan yang berkaitan tentang tarawih, witir, tadarus, dan lain-lain. Dan Ustaz terpaksa jawab dengan ringkas, tapi insya-Allah itulah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang ada pertanyaan, silakan aju. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Okey. Sekarang kita teruskan ke muka surat yang ke-9. Siam Ramadan. Saumun atau siam maknanya sama, iaitu puasa. Dan puasa ada yang wajib dan ada yang sunat. Di antara contoh puasa wajib adalah puasa Ramadan. Kelebihan bulan Ramadan. Ini lebih detail lagi. Yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada penghujung bulan Sya'ban menjelang Ramadan. Nabi selalu ucap pidato ringkas ini. Apa kata Nabi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lamma hadara Ramadan. Daripada Abu Hurairah bahwa Nabi selalu ucap menjelang Ramadan ucapan ini. Qad ja'akum syahrun mubarak. Kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Bulan apa itu? Ramadan. Syahrun mubarak. Nabi tidak sebut qad ja'akum syahrun karim. Kamu saat ini sedang berada di hadapan atau di ambang pintu bulan karim. Bukan. Ustaz dah jelaskan tadi. Syahrun mubarak. Itu sebabnya Ramadan dipanggil dengan Ramadan Mubarak. Lalu apa kata Nabi? Dalam pidato singkatnya, iftaradallahu alaikum siyamah. Allah telah fardukan ke atas kamu, Allah telah wajibkan ke atas kamu berpuasa pada bulan tersebut, yaitu bulan Ramadan. Tuftahu fihi abwabul jannah. Pada bulan tersebut semua pintu syurga dibuka lebar-lebar. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Pada bulan tersebut, bulan Ramadan, ditutup semua pintu-pintu neraka. Allahu akbar. Wa tughallu fihi asyayatin, diikat dan dibelenggu semua syaitan. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Pada bulan Ramadan ada satu malam yang lebih hebat, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Seribu bulan itu, kalau mau dijadikan tahun, dia lebih kurang 84 tahun. Atau 83 tahun 4 bulan. Lihat, kita sejak lahir sampai 80 tahun hidup pun jarang-jarang. Kadang 50 tahun dah mati, kadang-kadang 60 tahun, 60, 70. Jarang-jarang orang sampai ke 84. Tapi bila kita dapat beribadat di malam Lailatul Qadar, kita akan diberi oleh Allah ganjaran pahala. Bukan sama dengan beribadat 84 tahun, 1000 bulan. Khairun. Khairun maknanya better.
lebih baik daripada kamu beribadat 1000 bulan. Allahu Akbar. Cuma pidato singkat ini diakhiri oleh Nabi dengan satu amaran keras. Man hurima khairaha faqad hurim. Maknanya, barang siapa yang tidak memperolehi kebaikan Ramadan itu, maka dia tidak memperolehi apa-apa. Na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. Bulan yang begitu istimewa berlalu begitu saja. Kata Nabi, siapa yang diharamkan oleh Allah daripada mendapat kelebihan bulan itu, sungguh dia orang yang tidak mendapat apa-apa. Dengan bahasa lain, sungguh dia insan yang celaka. Na'udzubillah min dzalik. Macam mana boleh jadi macam itu, Pak Ustaz? Barangkali masuk Ramadan orang berpuasa, dia tak puasa tanpa uzur. Orang salat, dia masih lagi tidak salat. Orang mula tutup aurat, dia tetap macam bulan-bulan biasa, dedah aurat di khalayak ramai. Barangkali. Bagi dia Ramadan dengan bukan Ramadan sama saja. Itu sebabnya nasihat Ustaz untuk diri, juga untuk ahli keluarga Ustaz, isteri dan anak-anak, cucu. Mari kita jadikan Ramadan kali ini the best Ramadan dalam hidup kita. Ramadan terbaik dalam hidup kita. Lebih baik daripada Ramadan terdahulu. Nasihat yang sama Ustaz juga tujukan kepada hadirin dan hadirat serta para followers sekalian yang dikasihi, yang disayangi. Mari kita jadikan Ramadan kali ini Ramadan yang terbaik. Sebab tidak ada satu jaminan apapun yang kita boleh jumpa Ramadan yang akan datang. Malah nak menghabiskan, jangankan Ramadan akan datang, nak menghabiskan Ramadan ini pun belum tentu lagi. Malah kita sungguh yakin, nak menghabiskan ceramah ini hingga jam 7 pun tidak ada jaminan. Allah boleh panggil dan cabut nyawa yang bercakap ini anytime. Begitu keyakinan kita. Macam mana nak main-main? Macam mana nak main-main? Tidak ada jaminan. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, kalau boleh Ustaz simpulkan daripada hadis tadi. Hadis riwayat Imam Ahmad, An-Nasai dan Al-Baihaqi. Di antara kelebihan bulan Ramadan berdasarkan hadis di atas. Pertama, Ramadan bulan yang diberkati Allah. Yes, Syahrun Mubarak. Maksud berkat ialah banyak dan berkembang. Ini dia. Kalau Ustaz pernah jawab semalam bahawa al-barakah itu diambil dari perkataan al-birkah, iaitu kolam. Dan ciri-ciri kolam pula ada dua. Kasura ma'uhu, banyak airnya. Yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Ia memberi makna. Kalau kita dapat beramal ibadat, terutama puasa dalam bulan Ramadan, kita layak mendapat ganjaran yang sangat banyak. Yes, itu dari sudut banyaknya. Yang kedua, pahala yang kita perolehi tetap tidak akan dikurangi oleh Allah. Yang kedua, Allah mewajibkan umat Islam berpuasa di dalamnya. Allah telah fardukan berpuasa di dalamnya. Puasa Ramadan termasuk salah satu daripada rukun-rukun Islam. Puasa mempunyai keutamaan tersendiri melebihi ibadat-ibadat lain.
Kita berkeyakinan ibadat yang paling istimewa adalah ibadah salat. Betul? Kita tak nafikan. Sampai kewajiban salat ini Nabi perlu jemput sendiri melalui Isra' Mi'raj. Berbeza dengan puasa, zakat, haji. Allah utus saja malaikat untuk menyampaikan kewajiban itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sampaikan kepada kita. Salat tidak. Tetapi puasa ada keistimewaan yang tak ada pada semua ibadat, hatta ibadah salat. Di antara keistimewaannya, di antara pintu syurga itu ada namanya Babur Rayyan. Pintu Rayyan. Pintu itu khas hanya untuk orang-orang yang berpuasa sahaja. Dia tidak boleh dimasuki dari pintu itu orang yang tidak berpuasa. Semua kita tahu, Nabi tak pernah sebut ada puasa salat, ada pintu salat, ada pintu zakat, ada pintu haji, ada pintu umrah. Tak ada. Hanya ada pintu Rayyan. Di antara kelebihannya. Ini kesimpulan nomor 3. Di dalam bulan tersebut, semua pintu syurga dibuka. Semua pintu neraka ditutup. Yang keempat, di dalam bulan Ramadan ada malam yang namanya Lailatul Qadar yang mendapat gelaran penghulu semua malam dalam setahun. Karena kelebihannya yang luar biasa. Itu sebabnya untuk memahami lebih mantap, apa sebab Allah sebut pada ayat 3 surat At-Taghabun bahawa Lailatul Qadar itu ada Lailatun Mubarakah. Lailatul Qadar dipanggil juga dengan Lailatun Mubarakah, malam yang diberkati, karena al-barakah itu mengandung makna banyak, berkembang, tumbuh. Itu sebabnya mengapa Al-Quran, kita tadarus Al-Quran. Mengapa dalam Quran Allah sebut bahwa Al-Quran itu kitabun mubarak, kitab yang penuh berkat. Allahu Akbar. Dalam hidup ini yang kita minta kepada Allah bukan banyaknya sesuatu. Ustaz ada sebut semalam ketika menjawab tentang makna al-barakah. Bagi kita sesuatu yang sedikit tetapi halal lebih kita kehendaki daripada harta yang melimpah ruah tapi tidak diberkati, hasil curian, hasil rasuah, hasil tipu. No. Itu sebabnya kita selalu minta, wa barik lana fi ma a'tait. Ya Allah, berkatilah terhadap apa saja yang Engkau berikan pada kami. Kau beri kami istri, berkati istri kami agar jadi istri yang salihah. Engkau beri kami suami, berkati suami kami agar jadi suami yang saleh. Engkau beri kami anak cucu, jadikanlah mereka anak cucu yang saleh dan salihah. Itu maknanya. Kita minta, Engkau beri kami rumah, berkati rumah kami. Engkau beri kami kereta, berkati kereta kami. Engkau beri kami laptop, gadget, handphone, berkati. Berkati maknanya manfaatkan pada jalan yang diridai oleh Allah. Umpamanya kita manfaatkan handphone, kita manfaatkan laptop untuk mendengar ceramah seperti ini. Itu maknanya laptop yang diberkati oleh Allah.
bukan digunakan untuk mencaci orang atau untuk menonton filem-filem pornografi, lucak, no. Segala yang engkau berikan, engkau beri aku perpanjangan usia, berkati usiaku ya Allah, agar aku isi hayatku dengan sesuatu yang engkau redai sebagai bekal akhiratku. Berkat, yang penting berkat. Itu sebabnya Rasulullah bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia ialah orang yang semakin lanjut usianya, semakin baik amalnya. Sebaliknya kata Nabi, wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Hadis sahih. Seburuk-buruk manusia, orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Makin tua, makin jadi. Tak puas-puas dengan keduniaan. Bukan bermakna kita tak boleh cari harta. Tak. Bukan bermakna kita tak boleh memegang satu-satu jawatan sehingga punya status tersendiri, jadi ketua ini, ketua itu. Boleh. Tapi manfaatkan itu semua untuk mendapat redha Allah. Itu sebabnya Allah SWT berfirman, Alhaakumut takatsur. Sungguh celakalah orang-orang yang suka memperbanyak-banyak. Memperbanyak di sini dengan makna banyak harta, banyak ini, banyak itu, membuat dia akhirnya leka dengan dunia sahaja. Bila akan berakhir? Hatta zurtumul maqabir. Mereka punya sifat seperti itu secara semula jadi sampai masuk kubur. Masuk kubur baru berhenti. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad memberi amaran keras kepada umatnya yang lalai dan tidak bersungguh-sungguh mencari kelebihan pada bulan tersebut. Yang akhirnya begitu berakhir bulan Ramadan, mereka tidak memperolehi ganjaran apa-apa dan dosa-dosanya juga tidak diampuni oleh Allah. Itu sebabnya Nabi pernah dengar malaikat Jibril pernah berdoa. Satu di antara doanya yang Jibril suruh Nabi Muhammad aminkan, ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Qul amin. Faqultu amin. Apa kata Jibril pada suatu hari? Sungguh celaka orang yang mendapati bulan Ramadan, tetapi begitu berakhirnya Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Aminkan, hai Muhammad, doaku ini. Lalu Nabi Muhammad pun kata amin. Apa makna amin? Kabulkan doa tersebut. Kabulkan doa Jibril tersebut, ya Allah. Apa konten doanya? Celakalah orang-orang yang mendapati bulan Ramadan, tapi begitu masuk Ramadan atau berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Bayangkan, yang doa malaikat Jibril, ketua semua malaikat yang tak pernah buat salah. Yang mengaminkan pula insan yang paling mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak beri gambaran. Sebelum terlambat,
Hari ini hari pertama. Allahu Akbar. Mungkin para jamaah sekalian perasan yang Ustaz agak bersemangat. Walaupun puasa. Alhamdulillah. Badan sehat. Memang puasa dapat menyehatkan kita. Itu sebabnya tadi Ustaz pesan kepada isteri, tolong jangan letakkan air di samping. Takut Ustaz terlupa minum. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan semua kita diberi oleh Allah kesihatan. Tolong doakan Ustaz sihat sehingga tiap petang dalam bulan Ramadan ini kita akan buat kuliah seperti ini. Supaya ibadat puasa kita dalam Ramadan ini khasnya menjadi puasa yang terbaik di dalam hidup kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, dullani, tunjukkan padaku, amal apakah gerangan yang boleh memasukkan aku ke dalam syurga?" Ya, sahabat bertanya. Nabi segera jawab, "Alaika bisawm, alaika bisiyam." Hendaklah kamu berpuasa. Sahabat bertanya lagi, "Summa madza ya Rasulullah?" Kemudian amal apa lagi ya Rasulullah selain puasa? Nabi jawab, "Wa alaika bisiyam." Hendaklah kamu berpuasa. Sampai 3 kali Nabi jawab, "Wa alaika bisiyam." Ini menunjukkan bahawa ingin masuk syurga, berpuasa. Ini kelebihan. Nabi tidak sebut, "Alaika bis-salah, alaika biz-zakat, alaika bil-hajj, alaika bil-umrah." Tidak, alaika bis-siyam. Itu semua menguatkan lagi dalam keyakinan kita, puasa memang boleh mempermudah kita untuk masuk syurga Allah. Tapi puasa yang macam mana? Ini yang kita hendak kaji. Selain hadis di atas, masih banyak lagi hadis lain yang menyatakan kelebihan bulan Ramadan. Antara lain, dalam bulan Ramadan, setiap malam malaikat akan berkata. Apa kata malaikat di langit? "Ya baghiyal khair abshir, wa ya baghiyal syarr aqsir." Setiap malam, mula malam tadi, juga malam nanti, juga malam berikutnya, sampai Hari Raya Idul Fitri. Setiap malam, malaikat berkata, manusia yang ingin berbuat baik, laksanakanlah kebaikan itu. Apakah itu puasa, tadarus, sedekah, dan iftar, memberi orang lain makan untuk berbuka. Ya, wahai orang yang ingin berbuat maksiat, orang yang ingin buat jahat, aksir. Aksir maknanya hentikan segera. Jangan niat itu kamu lakukan. Lalu apa kata Nabi? Hatta yang qadiya Ramadan. Ucapan setiap malam itu terus disebut oleh malaikat sampai berakhirnya bulan Ramadan. Kita saja, telinga kita ni yang tak dengar. Tapi hadis ini sanadnya jayyid, iaitu baik hadis ini, bukan dhaif. Riwayat Imam Ahmad dan An-Nasa'i. Yang kedua, Ramadan
penghapus dosa sebelumnya. Ustaz bacakan saja kata Nabi. As-salawatul khams wal jum'ah ila jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratul lima bainahun idza ijtanibatil kaba'ir. Hadis riwayat Muslim. Dari satu salat ke salat berikutnya, dari satu Jumat ke Jumat berikutnya, dari satu Ramadan ke Ramadan berikutnya, penghapus dosa in between. Jumat yang lalu kita jumpa Jumat. Begitu dapat jumpa Jumat hari ini, segala dosa di antara dua Jumat ini terhapus dengan sendirinya. Kita dapat Ramadan yang lalu, kita dapat pula Ramadan hari ini hari pertama. 11 bulan in between ini. Kalau kita ada buat dosa, semuanya dihapuskan oleh Allah. Cuma kata para ulama, dia terbatas pada dosa-dosa kecil saja. Sebab dosa besar, dia perlu kepada tobat nasuha. Satu lagi hadis, bagus juga kita tahu, apa kata Nabi? Man sama Ramadhan wa arafa hududah wa tahaffaza mimma kana yanbaghi an yatahaffaz minhu kaffara ma qabla. Barang siapa berpuasa Ramadan dan dia mengetahui batasan-batasannya dan dia memelihara apa yang sepatutnya dia pelihara, niscaya puasanya itu menghapus dosa-dosanya sebelumnya. Hadis riwayat Imam Ahmad Al-Baihaqi, sanadnya baik. Satu lagi hadis yang terakhir tentang fadilat Ramadan. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadis riwayat Ahmad dan Ashabus Sunan. Siapa yang puasa Ramadan didorong oleh imannya bahwa itu adalah suatu kewajiban, dan yang kedua didorong karena ingin mendapat ganjaran di akhirat, itu makna ihtisaban. Bila dua sebab ini pendorong seseorang berpuasa, pertama karena dia tahu itu adalah kewajiban daripada Allah, lalu dia berpuasa. Yang kedua, dia berpuasa karena ingin mendapat ganjaran yang banyak di akhirat nanti, itu namanya ihtisaban. Kesannya Allah hapus segala dosa yang telah lalu. Setelah kita sebut kelebihan bulan Ramadan, nah kita ingin sebut pula secara khusus kelebihan puasa Ramadan. Untuk menghemat masa, Ustaz tak sebutkan saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi. Ini hadis yang Ustaz baca ni, yang panjang ini, dia gabungan hadis kursi dan hadis nabawi. Allah berfirman kepada Nabi, wahai Muhammad, kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Muhammad, semua amal anak cucu Adam adalah untuk dia. Dia salat, dia zakat, dia haji, dia umrah, untuk dia. Kecuali puasa. Puasa adalah untukku. Dan aku akan beri ganjaran sesuka hatiku. Kata ulama hadis, apabila sesuatu itu disandarkan kepada Allah, mesti menunjukkan hebat. Nabi Muhammad adalah Rasul. Rasul siapa? Rasulullah. Rasul Allah. Masjid, rumah. Rumah siapa? Baitullah. Rumah Allah. Hamba. Disandarkan kepada lafzul jalalah. Abdullah. Hamba Allah. Begitu kata Nabi. Nama yang paling baik untuk manusia, laki-laki, adalah Abdullah. Segala yang disandarkan sesuatu yang disandarkan kepada Allah,
mesti menunjukkan hebat. Itu sebabnya kata Allah kepada Nabi, semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Puasa untukku, maknanya untuk Allah. Dia memberi isyarat. Puasa mempunyai kelebihan yang luar biasa yang tak ada pada ibadat-ibadat yang lain. Puasa adalah perisai. Oleh sebab itu, apabila salah seorang kamu berpuasa, dia hendaklah jangan mengeluarkan kata-kata lucah. Janganlah dia berteriak. Janganlah dia membodoh-bodohkan orang lain. Sehingga apabila orang lain yang ingin ajak berkelahi, mencaci maki dia, jangan jawab. Katakan saja, inni saim, aku sedang berpuasa. Sampai begitu. Sebut beberapa kali. Lalu selanjutnya, kata Nabi, kata Allah dalam hadis kursi, sesungguhnya bau mulut liur orang yang berpuasa itu adalah lebih harum daripada bau kasturi di sisi Allah. Begitu penghargaan Allah terhadap orang yang berpuasa. Kita apabila tidak makan, perut kosong, biasanya mulut kita agak berbau. Jangan bimbang. Di sisi Allah, mulut kita lebih harum daripada kasturi. Bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Pertama, ketika menghadapi Idul Fitri, karena gembira akan beridul fitri, hari raya. Nah, yang kedua, dia gembira bila menghadapi futurnya, futur fitri. Futur adalah berbuka. Seperti jam-jam sekarang ini. Betul tak kita happy? Sebentar lagi kita akan makan, kita akan minum yang sedap-sedap. Bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Pertama, kegembiraan menghadapi hari raya. Yang kedua, kegembiraan menghadapi berbuka bila sudah petang. Yes. Ustaz kira kesimpulannya tak payah kita baca. Okey, kita sampai ke bahagian yang terakhir. Matlamat atau tujuan puasa. Lihat muka surat 19. Tujuan semua ibadat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk membentuk akhlak yang mulia bagi pelakunya. Seperti salat bertujuan agar kita menjauhi perkara-perkara keji dan mungkar. Mungkin kita boleh catat di sampingnya firman Allah ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Aqimis salah, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat, sebab salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Zakat. Apa tujuannya kita disuruh bayar zakat? Supaya kita prihatin terhadap nasib orang yang kurang baik ekonominya, orang miskin. Haji dan umrah, agar membentuk sifat perpaduan, kesamaan, toleransi, berpandangan terbuka dan lain-lain. Itu matlamat haji. Oleh sebab itu, awak kaya macam manapun, pangkat tinggi macam manapun, pakaian mesti putih. Sama-sama seperti orang miskin lainnya. Tidak ada bezanya. Nah, sekarang timbul pertanyaan, apa matlamat Pak Ustaz kita berpuasa? Allah SWT sendiri yang sebut dalam Al-Quran. Ya
ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu. Lalu penghujung ayat Allah sebut la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu jadi insan yang bertakwa. Ayat ini ditujukan pada orang beriman. Oleh sebab itu ayat ini diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Allah tidak sebut ya ayyuhan nas. Allah tidak sebut ya ayyuhalladzina kafaru. Bukan semua manusia wajib. Wajib puasa ni orang beriman saja. Seperti yang Ustaz sebutkan pada awal tadi. Hanya orang beriman saja yang dapat pasangkan niat ibadahnya itu untuk Allah yang Maha Esa. Orang kafir tak boleh berniat begitu. Sedangkan syarat ibadat diterima mesti ada niat. Yang kedua, puasa diwajibkan, bukan sunat. Maksudnya di sini puasa Ramadan. Selanjutnya, sebagaimana diwajibkan ke atas umat sebelum kamu, ini memberi isyarat bahwa ibadat puasa bukan ibadat yang pertama-tama dilakukan oleh umat Muhammad. Umat-umat terdahulu juga ada yang berpuasa. Dengan cara mereka, syariat. Ustaz pernah baca, dikatakan puasa di zaman Nabi Nuh hanya 3 hari. Orang Yahudi juga ada puasa, cuma beza puasa dengan kita, mereka tak makan sahur. Itu sebabnya kita umat Muhammad jangan sampai tak makan sahur dengan sengaja. Makan sahur itu membawa berkat, berkat lagi. Makan sahur tak semestinya banyak. Mesti dengan nasi Arab, mesti dengan biryani gam, berpinggan-pinggan. No. Coba dengar hadis ini. Tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahurlah kamu, sebab dalam makan sahur itu ada keberkatan. Barakah lagi. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang yang makan sahur. Allahu akbar. Kalau selama ini kita dengar Nabi Muhammad mendapat selawat dari Allah, mendapat selawat dari malaikat, rupanya orang yang makan sahur juga layak mendapat selawat dari Allah, yaitu Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya, layak mendapat selawat daripada malaikat dengan makna malaikat-malaikat di langit memohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa orang yang makan sahur. Lihat betapa perlunya ilmu. Dengan ilmu membuat kita beramal dengan tepat dan betul. Dan mudah untuk mendapat redha Allah. Ilmu yang diamalkan tentunya. Nabi juga pernah bersabda, tasahharu walau bijur'atin mimma. Bersahurlah kamu walaupun dengan seteguk air. Tak mau makan tak mengapa. Minum walaupun segelas susu. Makan walaupun sebiji apple. Sahur walaupun dengan beberapa biji korma. Mungkin agaknya Ustaz jadi kuat tadi malam waktu sahur makan korma. Minum madu. Makan habatus sauda. Masya Allah. Habatus sauda, semua kita tahu,
asal. Cuma Ustaz, yang sesuai itu madu kelulut yang dihadiahkan oleh jamaah. Alhamdulillah, suara pun sekarang okey berkat makan madu kelulut. Makan korma. Itu semua dapat memberi tenaga dengan izin Allah. Dan jangan lupa, usahakan sahur sudah hampir dekat dengan waktu subuh. Sebagaimana amalan Rasul, jarak antara berakhirnya sahur Nabi dengan azan subuh lebih kurang membaca Al-Quran sebanyak 50 ayat. Kalau hari ini sekitar jam 6:02 azan subuh, makan umpamanya jam 5 suku, 5:20 sedang elok. Lebih kurang 5:45 atau 5:35 berakhir. Gosok gigi, kumur-kumur, siap-siap untuk salat subuh. Yes. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu akan mendapat sifat takwa. Takwa diambil dari perkataan al-wiqayah. Al-wiqayah maknanya terpelihara. Dan definisi takwa pula, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Sebagaimana definisi takwa menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Timbul persoalan. Pak Ustaz, umur dah 60 tahun. Kalaulah bermula puasa balik itu umur 14 tahun, maknanya sudah 45 tahun saya berpuasa setiap Ramadan. Mengapa ya Pak Ustaz saya tidak jadi insan yang bertakwa juga? Ustaz ajak kita fikir sejenak apa kata ulama tafsir. Ketika menafsirkan ayat 45 Al-Ankabut. Aqimis salat, dirikan salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Timbul pertanyaan, salat tak tinggal, tapi rasuah juga. Salat tak tinggal, haji berkali-kali, umrah berkali-kali. Tapi masih lagi meninggi suara pada ibu bapa. Berbohong juga. Berzina juga, minum arak juga. Salat tak tinggal. Ini memberi isyarat. Ada dua kemungkinan. Allah bohong dengan janjinya, subhanallah, maha suci Allah, dan mesti ini mustahil bagi Allah, Allah bohong. Sebab Allah, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Okey, kemungkinan Allah bohong ketepikan. Yang kedua, mengapa salatnya tidak dapat memberi kesan membentuk dirinya benci kepada perbuatan keji dan mungkar? Kemungkinan kedua, salatnya yang tak sempurna. Yes, yang ini. Itu sebabnya kata ulama tafsir, aqimis salah, inna salah, ada alif lam di depan salat itu, as-salah, alif lam itu faedahnya lil kamal. Kamal maknanya salat yang sempurna saja yang dapat menghindar seseorang dari perbuatan keji dan mungkar. Sama dengan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Siam puasa ada alif lam di depannya. Hanya puasa yang sempurna saja yang dapat membentuk diri kita menjadi insan yang bertakwa. Hadirin dan hadirat, alhamdulillah tepat 1 jam kita bersama. Mudah-mudahan kita jumpa lagi esok petang. Alhamdulillah,
syukur Ustaz bahawa follower kita mencapai 260 lebih penonton. Maknanya program kita jam 6 ini taklah sampai mengganggu untuk kita masa menyiapkan untuk berbuka, sebab kita boleh adjust masanya. Bila dah tahu ada kelas macam ini jam 6, siaplah awal-awal. Dan kita masih ada lagi 20 minit untuk siap apa adanya. Selamat berpuasa Ramadan Al-Mubarak. Mohon maaf bila ada kekurangan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa qiyamana wa taghashu'ana wa ta'budana wa tammim taqsirana ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah, sempurnakanlah salat kami, sempurnakanlah puasa kami, sempurnakanlah qiyam kami. Sempurnakanlah segala amal-amal kami di dalam bulan Ramadan ini khasnya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.